be Sumakunda. Sumakunda bire kuna ɲanko kuwodi wo. Sunkariba wo ɲasi kele fa, ɲanko le kala galu so. Yankuba Boroka. Wari wari ɲiŋ joolaa doo, n be dikiloo le ka diyaa. Yankuba. Yankuba. Kelenko. Wallahi, m maŋ a loŋ joolaalu ka meŋ fo, i ka muŋ ne fo de, bari kandoo be a to fo Yankuba, fo Buro Kafute Jaloo la. Ɲiŋ denkiloo diyaata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Baadiŋolu, baada auzu billahi mina shaytani rajim, bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ŋa ali kontoŋ, ali toolu niŋ ali kontoŋolu la, kabiriŋ Bolibanna, Kartong, Koina, Bakara fuloo bee la. N be a fo la assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bii dimaasi luŋo la, Mee karoo tili 7, 2022. Kirisitiyanoolu la saŋo, Jesus, ntolu ka a fo meŋ Annabilaahi Isa, i ko a la beloo niŋ saayiŋ teema, sanji 2023. Komeŋ a la baŋo, a la beloo. Yoo, woto wo kamma la, n be Gambiya bee kontoŋ na, mennu be lamoyi kaŋ ɲiŋ temboo la, aniŋ mennu minnu i lamoyi la niŋ ɲiŋ waatoo bota a la. Baadiŋolu, foloo foloo, n naata puru ka short video dii ali la doroŋ, wo short audio dii ali la doroŋ, ka a yitandi Gambiya diŋo bee la ko, ŋa kumakaŋo moyi nuŋ social media, ŋa a miira musoo le be diyaamoo la, ka a yitandi ko, i ye moolu le bondi naŋ Cape Verde puru ka electionoo ɲiŋ ka a manipulate. Well, n lafita puru ka ɲiŋ seneyandi ko, i maŋ bo Cape Verde. I bota naŋ Kenya le, Kenya. Kenya, m bee ŋa a loŋ ne a maŋ mee i ye kariti fayoo ke. IEC, ntolu la Gambiya la kariti fayi bundaa, mennu marata n na kariti fayoo la. I naata moo dantaŋ, musoolu niŋ kewolu, doolu faŋo ye rasta baa, deberi kala baa le ke kuŋo to. I ye wolu le naati, i ka a fo meŋ ye ko Sada Njai. A be dookuwo la IEC le, Sada Njai. Ate le niŋ ɲinnu bee buloo be ɲoo koto. Ate be dookuwo la Joe Koli le koto. Ŋa a loŋ ne ko i niŋ IEC la dookuulaalu, i ka a fo meŋ IEC staff, i niŋ wolu ye meeting foloo soto le. Bari i niŋ i maŋ dookuwo dati foloo de. I tarata jaŋ ne kabiriŋ area council kariti fayoo meŋ bota a kono, wo ye tara jaŋ ne. Bari i niŋ presiding officers aniŋ i la deputy lu maŋ dookuwo dati foloo. I ye meŋ fo IEC dookuulaalu ye, Bayiri saayiŋ n dunta IEC kono le, alhamdulillahi rabbil alamin. N be meŋ fo la Gambiyanoolu ye, ali ŋa a domandiŋ domandiŋ doroŋ. Ala be tooɲeŋ tuŋo ye ne. Ala be tooɲendiri baa ye meŋ tooɲe, Ala ka tara wo le ye. Waati wo waati, i ye meŋ fo IEC dookuulaalu ye, wo le mu ɲiŋ ti ko, ɲinnu naata le puru ka n karandi, waraŋ puru ka karaŋ, n ka n na karte fayoo ke ɲaadii le. Bari niŋ i be dookuwo dati la mayoral karte fayoolu la, Joseph Koli ye wo le fo i ye. Bari niŋ Sada Njai le naata, biriŋ i naata i ye mitiŋo soto, i ko i niŋ ɲiŋ Kenyanoolu be tara la dookuwo la le fo 2026 presidential election. Ali i lamoyi very carefully. Anduŋ ali ɲiŋ audio fanaŋ janjandi puru a si futa noo baadiŋo bee ma ɲaameŋ. I ko, tooɲaa lem, ɲiŋ moolu i naata le saayiŋ ne mu, bari i niŋ i be dookuwo dati la mayoral election, mayor karte fayoo lem niŋ i be dookuwo dati la, niŋ i be tenteŋ na fo 2026 president karte fayoo. Joseph Koli be jee le, biriŋ i be mitiŋo ɲiŋ ke la. Kendiŋo fanaŋ be jee, ka a fo a ye Sedi Kan, bari doolu ka a fo a ye Sidiya. A fanaŋ be wo beŋ dulaa to le. Anduŋ n si meŋ yitandi baadiŋo bee la aniŋ lamoyirilaa bee, wo le mu ɲiŋ ti ko, IEC ye kumandiroo ke ɲiŋ waatoo kono, n te a luŋo fo la. Bari i ye presiding officer bee kumandi le. N ko moo bee te ke noo la moo jawoo ti. Moo doolu be jee, wolu be tara la, wolu be ke la i ɲiŋolu le ti. Saayiŋ IEC be tembo meŋ to, fo niŋ i ye i la dookuulaalu bee bayi de. Bari saayiŋ n dunta le fo teema. Haa, n maŋ futa taabulu baa to de, bari n ka Ali Momodou Njai hayina ne, saayiŋ hani a toota n be a moyi la le. I ye a loŋ nuŋ to niŋ a ye microphone taa, n buka a moyi. A ye Alieu Momodou Njai fenke fenke, n buka feŋ moyi. Bari saayiŋ, n maŋ jamfa taabuloo la baake. Haa, Demba Sabally ka sii daameŋ, Alkali Konte ka sii daameŋ, ntolu fanaŋ na UDP moo ka sii daameŋ. Aniŋ ntolu be siiriŋ daameŋ, i maŋ jamfa ɲoo la baake. Saayiŋ n be kara la Alieu Momodou Njai, hani a dummuta le, n be a moyi la. I ye kumandiroo ke ko, presiding officer dammaa, i la assistantolu nte de, presiding officer dammaa, i bee si taa Danku Latir Kunda School, IEC. M maŋ a loŋ fo political partyolu bota ɲiŋ kalama le. Bari ko presiding officerlu, i bee si taa Danku Latir Kunda School, LK School. Ɲiŋ May karoo tili 13, wo le mu teneŋo meŋ ka naa, saama teneŋo, a ɲoŋ teneŋ. I ko i niŋ ɲiŋ Kenyanoolu ɲanta kacaa soto la. Anduŋ presiding officer wo presiding officer, niŋ i taata maabee wo tili kiliŋ kacaa to, i be i joo la dalasi 5000 le la. Ali lamoyi de. N ka ɲiŋ meŋ fo, n lafita IEC, bari saayiŋ, i ka moo kiitindi defamation la. Bari n be ɲiŋ meŋ fo la, n lafita i ye n quote. I ko, presiding wo presiding officer taata i Danku ɲiŋ kacaa la, i niŋ Kenyanoolu be meŋ soto la. Daameŋ i ye a loŋ ko nte faŋo be tara la jee, niŋ a diyaata Ala ye. Hani n maŋ tara jee physically. Bayiri saa namariŋolu mennu ye a loŋ ko i kuŋolu teyita, wolu fanaŋ be n kono le. Niŋ i ko n be tara jee, i si a fo ate be Angleterre, a be tara la ɲiŋ dulaa to ɲaadii le. Bari niŋ n ko n be tara la jee le, wo le mu ɲiŋ ti ko n tuloo be jee le. Meŋ wo meŋ kacaata jee, niŋ a diyaata Ala ye, insha Allahu. Niŋ i maŋ a fo mumunee kaŋo to, n be a moyi la. I ko moo wo moo taata maabee jee, i be i joo la 5000. Bari i lafita presiding officer dammaa le ye taa. I maŋ lafi moo koteŋ ye taa jee, deputy o waraŋ wo ɲoŋ doo, i lafita presiding officer dammaa la. Anduŋ i ye a fo fanaŋ ko presiding officer wo presiding officer, niŋ i ye i la dookuwo ke, itolu lafita i ye a ke ɲaameŋ. M batu m maŋ a loŋ fo n be a fo la Suruwaa kaŋo to, because a kumakaŋo ɲiŋ fota Suruwaa kaŋo le to. Ko, képp koo xam ne presiding officer la, def na liggéeyam, ko niñ ko buggee, niñ ko buggee, lafita a la ɲaameŋ. Niŋ i pareeta karte fayi koolaa, niŋ karteo fayita luŋ meŋ a banta, ite bayiriŋ presiding officer niŋ polisoolu le ka keesoo samba, IEC. Niŋ i taata keesoo ɲiŋ dandaŋ, i maarii si taa Joseph Colley la ofisoo kono, i be dalasi wuli 10, a be tara la envelope kono puru ite presiding officer. Ɲiŋ ne fota presiding officer ye, anduŋ niŋ IEC satisfied doroŋ, i be wo le dii la i la. Wo Kenyanoolu, itolu moolu le mu ti meŋ ye a loŋ ko m maŋ taa faŋ batandi la baake. Bayiri saayiŋ ŋa a loŋ ko i be jaŋ ne. N fanaŋ be tara la ka i monitor, n be tara la ka i niŋ Sada Njie aniŋ Joe Colley monitor. Niŋ i ye meŋ kacaa, niŋ a maŋ ke i la laaraŋo kaŋ ti, n be bo la a kalama le. Anduŋ niŋ i ye meŋ kacaa buŋ kono fanaŋ, niŋ i ye a samba practice, i lafita puru moolu ye a taamandi. Niŋ a diyaata Ala ye, n be bo la a kalama le. Yoo, anduŋ n lafita puru ka opposition ɲaatonkoolu ɲininkaa, parti koteŋolu mennu ye candidateolu londi, independentolu, fo ali bota ɲiŋ kalama, fo IEC ye ɲiŋ fo ali ye, m maŋ a loŋ. Bari ɲiŋ ne be keriŋ, anduŋ ɲiŋ ne fanaŋ mu tooɲaa ti. N lafita puru ka a yitandi ali la doroŋ ko, musundiŋo, komeŋ, a foo le maŋ diyaa doroŋ. Bari niŋ ali ka i lamoyi n na radio programoolu la, n ka tu la a fo la le, n ko saayiŋ ŋa civic education le dati puru ka moolu kalamutandi, i si a loŋ muŋ ne be keriŋ. IEC, n be kuu kiliŋ fo la ali ye. Ŋa a loŋ ko moo fula, musu kiliŋo, secretary le mu a ti, a be dookuwo la GRTS, Gambia Radio and Television Services. Doo bi jee, wo fanaŋ mu secretary le ti, a be dookuwo la National Assembly. Ŋa a loŋ niŋ i ye ɲiŋ moyi, i be jaahali la. I be IEC staffolu le kono. I ye ali kumandi, i niŋ ali diyaamuta duuma la. I niŋ ali diyaamuta duuma la. M maŋ a fo i ye ali duku de. Moolu mennu be n lamoyi kaŋ, ali n lamoyi aniŋ hakiloo la, ali kana n lamoyi aniŋ jusoo la. I ye ali kumandi, i niŋ ali diyaamuta duuma la. M maŋ ali la nomba le soto, niŋ wo nte m be ali kumandi la. Bari n lafita puru ka meŋ yitandi ali la doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko nte le mu Bamba Mass le mu, Khadimu Rasul. M maŋ ke jina ti, m maŋ ke malayika ti. Bari ŋa Ala tentu baake. I niŋ ali diyaamuta duuma la. Anduŋ surtout, ite meŋ bota KMC, Kanifing. Ite musoo meŋ be dookuwo la National Assembly. Ali bee be sabatiriŋ Kanifing ne. Bari ite meŋ be GRTS, fo ite meŋ be National Assembly, i keemaa meŋ be Tubaabuduu, ŋa a loŋ ne. Nte personally, ŋa a loŋ ne. Nte. Niŋ i lafita i ye i la futuwo keep tiliŋ, ka dookuu ke IEC kasi nte. In fact, banku dookuwo le mu. In fact, patriotism le mu. In fact, banku maakoyoo le mu, faŋ maakoyoo le mu. Tiliŋ. I ye ali kumandi meŋ kulloo la, m maŋ a loŋ foloo de. Bari m be ali monitor kaŋ, hani ali tootoota, m bota ka bo a kalama le. Atolu presiding officer, anduŋ i be ali samba la daameŋ, m be jee loŋ na le. Niŋ jaajoo fintita wo maafaŋo la. Nte la diinoo maŋ soŋ futuu baŋo la, bari atolu la futuwo be janjaŋ na. Haa. M maŋ tara ali threaten kaŋ de. That is a promise. It's not a threat. Because bankoo karte fayoo, wo le mu ntolu fanaŋ na semboo ti, wo le mu ntolu fanaŋ na kaŋo ti. Misilimeyaa le mu, anduŋ Ala batoo a be a kono le. Kaatu i be lafi la ka moolu le tambindi mennu ye a loŋ ko i si i sondomoo tenkundi. I be lafi la ka moolu le tambindi mennu ye a loŋ ko i ye i bula dookuwolu la, dookuwo meŋ ye a loŋ ko a be i sondomoo laa la le, a te i so la heart attack la, a be i maakoyi la puru i ye i la diinoo ke noo. Woto a be Ala batoo le kono, a be liimaaniyaa le kono. Hubbul watanu minal iman. Banku dookuwo, a be liimaaniyaa le kono. Woto ali dookuwo ke bankoo ye, m bee baa kiliŋ faa kiliŋ, m baariŋ musoo le mu ali bee ti. Gambia musoo bee. Wallahi, niŋ i ye ali tooɲee, nte le be ali faasaa la. Bari niŋ ali kafuta moo wo moo ma puru ka Gambia tooɲee, nte le be ali faasaa la kotenke. M be ali faasaa la ɲaadii le? Wo le mu m be ali waaɲaari la. Misilimeyaa diinoo ye ɲiŋ ne fo. Ali bee si ɲiŋ faham, ali bee ye ɲiŋ loŋ. Ali ye a loŋ ko tooɲaa tooɲaa, ntolu maŋ tara moo bayindi kaŋ. Ntolu be meŋ nooma doroŋ, wo le mu ka keloo ke tooɲaa ye sabati. Kunuŋ niŋ ali hakiloo be a kaŋ kunuŋ, feriyolu balanta. Feriyo, i balanta. Feriyolu maŋ sembe noo, feri fuloo bee, i maŋ sembe noo. Labaŋ feri kiliŋo muruta baa kono le. Wuuroo be keriŋ, moolu be faariŋ a kono. Baadiŋolu, Gambiya sanji 57, biriŋ a ye a faŋ soto, biriŋ a wuluuta, a deenaanimaa, bii a be keebaayaa sanji 57 Gambiya. Ntolu la alifaalu, wolu te taama la i siŋo la, ka bo boloŋ kono fo Banjul. Wo tuma, Jawara be Gambiya taa la tubaaboolu bulu waatoo meŋ na, Gambiya la manasiloo danta Yundum Airport bundaa le to. Yundum Airport bundaa to. Niŋ ali niŋ keebaalu ka kacaa, ali be londoo soto la le, ali maŋ meŋ karaŋ karammoo to. Ntolu la wo alifaalu te taama la i siŋo la. Wo tuma motoolu faŋolu buka soto. I ka taama i siŋolu la, i ye i laa saatewolu to fo i ye futa Kombo. I ye keloo ke puru i ye i faŋ bondi tubaaboolu bulu, i bambuta Jawara kooma. I ye ntolu wuluu wo politikolu kono. I ye tubaabu karandiŋolu mennu maakoyi, wolu taata self perpetuation, i ye i faŋ faŋ kamaayandi. I niŋ wo fuwaarewolu mennu ye keloo ke, i ye wolu diŋolu fili jee. M be meŋ fo la, ali ali tuloo tu n na kumoo to. I ye wo fuwaarewolu diŋolu fili jee. Itolu ka falintoo dii ntolu faaɲolu la. N faaɲolu tarata i nooma wo le ɲaama ka buloo kosi i ye, niŋ i naata doroŋ i ye i nene, i ye falintoolu dii i la, i ye buloolu kosi i ye. N faaɲolu ye ntolu wuluu, i kumata ko, n fanaŋ lafita le n diŋolu ye ke ko, n ka buloo kosi ɲinnu mennu ye, n fanaŋ lafita n diŋolu ye ke wo ɲaama. I ye n duŋ karambuŋolu to, i ye kata kuwolu ke, i niŋ i la fuwaareyaa bee, i ka senoo ke, i ka n na karambuŋo joo. Ntolu ŋa naa meŋ, ɲiŋ doŋ i ye i diŋolu samba university to. Biriŋ bee be karambuŋo to, ntelu la hakiloo diyaata i diŋolu ti. Bari niŋ i diŋolu jiita dookuwo, niŋ i diŋolu jiita karambuŋo to doroŋ, i ka taa dookuwo la mintoo le, ports, custom, aniŋ dulaa koteŋo to, dulaa kummaa baalu. I ye naa i bondi jee, i ye i samba university to, i ye taa karaŋo la jee. Ntolu maŋ university joo soto, maŋ university kodoo soto. I ye naa, itolu keta ntolu faaɲolu la boss ti ɲaameŋ, i diŋolu fanaŋ ye ke ntolu la boss ti wo ɲaama. N ko, atolu doobaa diŋolu, n ka diyaamu atolu le ye, ali diŋo le ka diyaamu. Ali n na ɲiŋ audio janjandi de. Itolu faaɲolu keta ntolu faaɲolu la boss ti ɲaameŋ, i naata i diŋolu fanaŋ keta n na boss ɲolu ti wo le ɲaama. Anduŋ i diŋolu fanaŋ keta n na boss ti ɲaameŋ, niŋ n maŋ hakiloo tu, i mamariŋolu fanaŋ be ke la mamariŋolu, itolu mamariŋolu be ke la ntolu diŋolu fanaŋ na boss ti wo le ɲaama. Ka munta ɲiŋ continuous trend le be ke la. Niŋ i karanta karammoo to, dookuwo meŋ mu dookuwo ti, i buka a soto. I ka taa bambu moo doo le kooma. I be moo le koolu la, wo le ɲanta ite maakoyi la dookuwo to. Hani i qualify-ta, hani i ye a londoo soto, n lafita ɲinnu bee ye bo. Bankoo diŋolu bee kaaɲanta bankoo to. Bankoo diŋo bee le ye semboo soto bankoo to. Palaasoo niŋ a fintita, meŋ jarata a la, meŋ qualify-ta, wo le ɲanta a palaasoo soto la. Fo ŋa n na sistemoo le faliŋ. Anduŋ teesitoo le munta give up la. Atolu doobaalu, m be keloo ke la ali ye ne, m be ali kaŋo jaŋayandi la le, fo janniŋ Allahu subhanahu wa taala be tooɲaa sabatindi la. Bari fo ali fanaŋ ye m maakoyi de. Ali la kartewolu, ali kana sondoro, ali ka a fo ko ntolu mu finkintewolu le ti, n ka tara bulariŋ mansa le nooma. Wo jamaanoo bota le saayiŋ. Atolu le mu mansa ti, semboo be atolu le bulu. Niŋ i ye a je mansa ka naa, a ka i laa ali koto, a ka a fo ali ye ko ali ali la karteo fayi n ɲe. A ye a loŋ ne ko semboo te ate bulu, semboo be atolu le bulu. Neeneeroo le mu doroŋ. Yoo, baadiŋolu, m buloo mutata domandiŋ nuŋ, ali si ali hakkoo tu n ɲe. Wo la naŋ ŋa safeeroo ke, n ko m be muru la naŋ, montoroo miniti dantaŋ. Ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, ali la lamoyiri kuu ɲimmaa kaŋ. Dukare ŋa ali daani, ali si ɲiŋ message-o taa, ali ye a partager. Ali ye a janjandi, a ye futa kabiriŋ Koyina, kabiriŋ Kartong, fo ka tambi Koyina la. Gambiya saatewo danta daameŋ Bolibanna, a ye futa jee. Sonkunda ɲolu, Kulukuleñolu, Tinkinjoo, Manfatayel, wo saatee barakamaalu mennu bee be n na dandaŋolu la, fo a si futa noo jee. Baadiŋ Gambiyankoolu, n lafita puru ka meŋ yitandi Gambiya diŋo bee la, wo le mu ɲiŋ ti ko, ɲiŋ fanaŋ be liimaaneyaa le kono, puru i ye loo la bankoo ye, i ye a je ko tooɲaa ye loo, tilimbaliyaa ye faa. Banku diŋo bee, whether i be opposition la wo, waranto i be parti le support kaŋ mennu be maraloo la wo, dunoo le be i kunna, ite banku diŋo. I ɲanta dunoo meŋ taa la, i ye a muta i bulubaa fuloo la, waraŋ i bulu fuloo, i bulubaa niŋ maraa la, a dunoo ɲiŋ kana boyi. Ala le ye a dunoo loo i kunna, ko a fanaŋ be i la liimaaneyaa le kono. N be daaniroo ke la, n na lonnaalu bee, dukare ali bee se n maakoyi puru ɲiŋ tooɲaa dunoo, atolu ye tambi n ɲaato, ŋa tooɲaa sabatindi. I ye a je tooɲaa be daa wo daa, kayiroo ka tara wo le to. Niŋ fitinoo be keriŋ, alimaamoolu te kutuboo noo la, sali jamaa te soto noo la jaamaŋo to, saloo te, Ala batoo te ke noo la ko n bee lafita a la ɲaameŋ. Woto ntolu niŋ atolu bee, kayiroo ye tara Gambiya, tenkuŋo ye tara Gambiya, wo le mu ntolu niŋ atolu bee la kayiroo ti. I ye a loŋ waati wo waati a maŋ ɲaŋ na ke la ko niŋ moolu ko n bi taa demonstrationolu la, i ye atolu alimaamoolu kumandi, i ye a fo ali ye ko i lafita fitinoo le wuluu la bankoo kaŋ. Hani de, atolu alimaamoolu la dookuwo ɲanta ke la muŋ ne ti? Surtout Supreme Islamic Council. N na alifaalu atolu, ali la dookuwo ɲanta ke la muŋ ne ti? Nte dooyaa baata le puru ka ali la dookuwo fo ali ye. Bari nte la joŋyaa miiraloo, n ka wo le fo de. Ali la dookuwo ɲanta ke la muŋ ne ti? Ali tara tooɲaa kawandi la doroŋ. Ali tapaleyaa kele. Niŋ moo wo moo ye kodoo bondi, a ye a dii atolu Supreme Islamic Council nkoolu la, anduŋ ali ye a loŋ ko wo maarii la joo, wo maarii la joo, a maŋ ɲaŋ na a faŋ samba noo la, a ye atolu fanaŋ samba. Ali nene maŋ kodoo muta a bulu, ali a ɲininkaa, ɲiŋ kodoo meŋ i ka a dii n na, fo kodi tilindiŋo le mu baŋ, fo kodi seneŋo le mu baŋ? Kaatu m maŋ lafi ka haraamoo domo, anduŋ m maŋ lafi ka i faasaa haraamu domoo la. Niŋ ntolu ŋa wo ɲiŋ kodoo muta i bulu, m maŋ tooɲaa fo i ye, Ala be karafewo le duŋ na n daa kono. N ka kumakaŋo meŋ fo, niŋ n kasi mu, Ala ali hakkoo tu n ye, bari n lafita a fo la teŋ ne. Atolu Supreme Islamic Council, atolu Rawdatul Majalis, atolu alifaalu mennu be ɲa diinoo ɲaatonkayaa la, niŋ mansa wo, opposition wo, a keta moo wo moo ti, ɲaatonkayaa ɲinoo le mu, waraŋ a be ɲaatonkayaa la, waraŋ a be ɲaato le, a ye ali kumandi. Niŋ a ye brown envelope dii ali la, waraŋ a ye kodi paketoo dii ali la, ali a ɲininkaa, ɲiŋ kodoo meŋ i ka a dii n na, fo kodi seneŋo le mu baŋ, fo kodoo le meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke bankoo diŋolu yeloo ti? Niŋ ali maŋ wo ɲininkaaroo ke, ali ye a kodoo muta, atolu fanaŋ faŋo daa be haraamu domoo kono le. Kaatu n ka meŋ fo, atolu le wo loŋ nte ti. Wo le na n ko n dooyaata le puru ka ali yaamari. Bari n lafita ka ɲiŋ kuma bundaa fo, a ye seneyaa, Gambiya bee ye a moyi. Ntolu la bankoo bataata le. N na banku diŋolu wolu dañ tàyyi, dañ damm. Saayiŋ n maŋ taa compromise la. Puru ŋa démocratie meŋ ko ŋa kele le, n ko saayiŋ wo le naata, wo le dunta. Dictatorship bota le, n be démocratie le kono. N maŋ taa n ɲaa biti la ŋa a je wo démocratie ɲiŋ, a ke la a ka sii noo waranto a ye faa. Wo te ke noo la, a te faa la le faŋ, a te sii noo la n sako ka faa. Anduŋ fulanjaŋo, baadiŋolu, sibiti wo sibiti, ɲiŋ doo maŋ ke politique diyaamoo ti. Sibiti wo sibiti, n ka radio programme soto Sky Power. Sky Power Radio niŋ Mustapha, politique kuwo nte, n bee le ka kacaa jee, bankoo la kuwo. Tooɲaa le mu bankoo la kuwo, niŋ ŋa wo kacaa, fo semboo be mennu bulu, wolu ye a je ko ɲinnu mu oppositionolu le ti. I be wo je la le. Kaatu n be meŋ kacaa la wo le mu, mansakundaa ka n na naafuloo taamandi ɲaadii le. Mansakundaa ka bankoo taamandi ɲaadii le. N si tapaleyaa kele noo ɲaadii le. N si kuruŋyaa kele noo ɲaadii le. N si corruptionoo kele noo ɲaadii le. Anduŋ i ye a loŋ niŋ wo mamanta doroŋ, tubaaboolu ko, "An old woman feels uneasy when dry bones are mentioned in a proverb." Niŋ wolu kacaata doroŋ, i si a je, mansa si a je ko, ɲinnu, i ka mansakundaa le kajafi. Hani, Mansakundaa na naamoo be atolu le bulu. Biriŋ ali maŋ mara n na naamoo la, moo buka ali too fo. A be meŋ bulu, wo le mu Yaya Jammeh ti, n ka wo le too fo. Bii a be atolu le bulu, n be atolu le too fo la. Ite Leo Bambula, i ye a fo kumoolu te i bulu la. Anduŋ n be meŋ fo la Pura ye fanaŋ, Pura si ɲiŋ loŋ ko, ali la director, a la file, full file le be n bulu, full file. N maŋ lafi ŋa funti ka a attack just because a ye leetaroo le safee radio station o la. Hani, n maŋ lafi wo la. N be a juubee la le, ate be muŋ ne ke la wo leetaroolu koolaa. Anduŋ n be a fo la radio station olu ye mennu safee, ali kana soŋ i ye ali intimidate. Pa Modou wo ŋa a loŋ ne, he is my friend. Ŋa a loŋ ne Pa Modou moo te a intimidate noo la Gambia. Pa Modou mu Gambia Lansari diŋo le ti. King FM. Doo ŋa ali la presenter loŋ, bari n maŋ ali la CEO loŋ, aniŋ ali la managing directors. Ali kana soŋ moo ye ali intimidate Gambia. Wo jamaanoo bota le saayiŋ. Moo woo moo ka sii ka a fo ko, haa, i ko ka naa King FM le soroŋ, aniŋ Sud FM. Ite faŋo maŋ kendeyaa faŋ. I ye a loŋ Gambia diŋolu waatoo doo, atolu faŋolu le faŋo ka ɲiŋo duŋ baa daa kono. Baa maŋ ɲiŋ soto. A ka ɲiŋo meŋ be a daa kono, ɲaami ɲiŋiraŋo le mu. A maŋ ke hadamadiŋ kulu teeraŋo ti. Jatoo le ye wo soto. Ali kana soŋ wo la. Ali ŋa a juubee baŋ fo Pura. Fo Pura, i ye guwana le miŋ fo Kana, i ye wo le miŋ puru ka radio station olu soroŋ Gambia. Dindiŋ 70 faata Gambia. Dindiŋ 70. Mennu ye a loŋ ko wolu mu n na saama alifaalu le ti, faata Gambia. Pura maŋ leetaroo faŋo le safee, leetari kuntindiŋo. I maŋ wo le faŋo safee ka a dii mennu ye wo pharmacyolu mennu ye wo boori, hey, Allahu akbar, wallahi, munaŋ ko jaaraŋ ko n fele ko n be woroma kiliŋ joloŋ na saayiŋ saayiŋ niŋ keebaalu buka n lamoyi. Je, wolu ye wo boori fonkoo samba naŋ n na bankoo kaŋ, ka n diŋolu kana keyi. Kayira tiiɲanta a ye laa. Hani moo kiliŋ, i maŋ wo le arrest ko ka a bayi. I ye a loŋ, caahaani faaye. N diŋolu, Seereeroolu ye wo le fo, i ko caahaani faaye. Caahaanoo banta le saayiŋ. N be meŋ fo la Pura ye, wo le mu ɲiŋ ti ko ali ali la dookuwo ke. Ali ali la dookuwo loŋ. Niŋ ali ko ali be ke la jooraŋo le ti puru mennu ye a loŋ mansakundaa fee, i niŋ wolu maŋ diyaa, ali be ke la wolu le keleraŋo ti. Ali maŋ ali la dookuwo ke ko i ye ali kalindi meŋ na, ali niŋ ntolu le be kele la, n be ɲaa bee kaasi la mansa la, n be ɲaa tiliŋ na atolu Pura la. Bankoo moolu si ali koŋ, hani ali faŋolu diŋolu si ali koŋ. N bee le denta Gambia la, moo te Gambia yelemandi la kotenke. Wo jamaanoo burukata le, wo banta le. Wo te soto la. Wo le ye a tinna President Barrow, n be i tentu la, n be i jayi la. Ŋa a je i maŋ i ke noo dictator ti foloo. I maŋ i ke noo a ti foloo. Anduŋ n be i yaamari la, n be n faŋ yaamari la, kana soŋ. Kana soŋ de. I ka i ɲori ɲaameŋ, i ka diyaamu ɲaameŋ, i be kamfaariŋ. A maŋ koyi de. Kamfaa ate mu kuu jawu baa le ti. I la diyaamoolu faŋolu kono, after niŋ i diyaamuta, kari muru baa, niŋ after diyaamoo ɲiŋ, i ye naa i faŋo ye i lamoyi. Yaa, saayiŋ koto nte ka wo le ke. Niŋ n diyaamuta n faŋo ka naa n na audio, duŋ to nte buka n na audio lamoyi. Moolu ka n kumandi ka a fo, Kadimu Rasulu, bari ŋa i la diyaamoo moyi le fenke, n faŋo buka a lamoyi. Bari saayiŋ ŋa a dati le, n faŋo ka n na diyaamoo lamoyi. I si a je, n si a loŋ fo n na diyaamoo kono, n ka kamfaa, n na kamfaa ka funti le baŋ, n na frustration o ka funti le baŋ. Ɲiŋ bee kummaayaata le. President Barrow, ite mu ɲaatonkoo le ti, niŋ i ye a fo, bankoo bee le ka a lamoyi. Fo a beteyaata, fo a maŋ beteyaa, bankoo diŋo bee le ka a lamoyi. Woto a kummaayaa baata le, ite president o ye speech writer ɲini, meŋ ye a loŋ ko a be kari la i la diyaamoo safee la, i lafita a fo la ɲaameŋ, a ye a dadaa ɲaama, niŋ bankoo diŋolu ye a moyi, a te i kijoo fara la, niŋ bankoo diŋolu ye a moyi, a si i kontaani. N lafita puru ka wo private ka advice dii i la doroŋ as your younger brother. Mr President, Mr President, ite maŋ lucky. Because ite benta WhatsApp jamaanoo le fee, ite benta TikTok jamaanoo le fee. Daameŋ ye a loŋ ko kumakaŋolu ka maabo le. I ye a je, n koto i ye meŋ fo kabiriŋ 2016. Wo tuma niŋ kuwolu duuta, ntolu ka a fo le bii diaspora ye muŋ ne fo. I la wo kumakaŋo be maaboriŋ moolu bulu. I ye a store. N ka a je le i ka i fintindi. Hani ŋa a je, moo faŋo, NPP nkoolu, ŋa a je ali la forumolu to. Ŋa a je moolu ye audiolu dati, i ka i ke videolu ti, i ka i ke video muluŋolu ti, a audio maa. I ko Momodou Sabally maŋ lafi Talib la. I ka videolu fintindi presidential election, UDP musoolu be kumboo kaŋ daameŋ, I ka a fo i la moolu ye, i la kaca kunfiŋolu mennu ye a loŋ ko wolu kuŋo bee le teyita. Hakiloo te jee fereŋ. I ka a fo i ye ko n ko ali ye a je le, UDP-nkoolu be confuse-riŋ de, ali ye a je le, i be kumboo la le. I faŋolu ye a loŋ ne ko Talib be boyi la. Anduŋ wo audio-lu, wolu keta presidential election le. Biriŋ UDP musoolu ko i ye n suuɲaa le, i niŋ ntolu bee, n bee kambenta ko i ye n suuɲaa le. I ye n na karitewo le suuɲaa, i ye n na gaɲewo le suuɲaa. Ntolu duŋ na Alpha wo mu peace advocate le ti, a maŋ lafi fitina kuwo la. A ko ali ŋa bankoo bula i bulu. Ŋa n dunoo ɲaŋ jikoo deŋ Ala la. Bari a fele i maŋ a samba noo. Fitinoo be dulaa bee. Saayiŋ ŋa a miira Buffer Zone, n ka wo le batu, combat meŋ ɲanta ke la Buffer Zone. Ŋa a miira Aji Suwane fanaŋ be refereelu kono le. Ɲiŋ ɲoboriŋ baa meŋ be ke la Buffer Zone. Ali bee saakata, ali ye maabee jee. Haa, nte la mbiroo mu n doomaa le ti, Ibrahima Ceesay, former secretary to the cabinet. M be a parendi kaŋ ne. N na Jaara nasoolu bee, n na waliyoolu mennu bee be Jaara, ŋa safeeroo ke le puru n na Jaarankoolu kabiriŋ Jifini fo a ye naa ke Sukuta, Sukuta Sawuŋ Sawuŋ, Kaalabantaŋ. Mooroo be daa wo daa, n futata ŋa kiilaa ke a bee ne puru i bee maakoyi. Mankanoolu niŋ nasoolu. Ŋa a fo n baariŋ musoolu fanaŋ ye ne. Bari Jaara Barokundankoolu ko itolu le be Ibrahima la daalaa kara la. Fatara siifaalu be Barokunda. Wolu ko Burenkoolu, atolu ye ali daba jee. Ntolu la Barokundankoolu, wolu le ko itolu le be Ibrahima la daalaa kara la. Yoo, bituŋ NPP la ɲiŋ donnu, m maŋ a loŋ Siyaka la daalaa be bo la mintoo le, Alikaali la daalaa be bo la mintoo le. M baariŋ musoo Maimuna Siise, m maŋ a loŋ wo niŋ jumaalu be ɲoo bulu. Bari n na solo, n na mbiroo niŋ Maimuna te duŋ na de, Maimuna mu m baariŋ musoo le. Yoo, Fatumata Jawara duŋ fanaŋ mu n na daaliŋ ne ti, wo fanaŋ daa te ɲoo bulu. Ali kana a fo m maŋ feeyaa de. Hani, nte la mbiroo, m faŋo doo ko n na mbiroo. Jatoo, solo. A be pareeriŋ ne, anduŋ a be taamariŋ a faŋo la ko ɲiŋ ɲoboriŋo, ate le be darapoo taa la. Haa. Darapoo, muŋ na darapoo ɲiŋ faŋo, muŋ na a too faŋo duŋ, n ko nte ɲinata, i ye a too kii n ɲe ne, darapoo toj kaas bi. Darapoo toj kaas bi. Haa. Wo darapoo toj kaas bi, nte jikita ko nte doomaa le be a taa la, meŋ mu Ibrahima Siise ti. A be pareeriŋ ne, kurpeɲoo, Senegaal la ɲoboriŋ kurpeɲoo. A be pareeriŋ a la le. Anduŋ, niŋ atolu la moolu pareeta waati waati, ali si a fo n ɲe, ŋa luŋo tomboŋ. Luŋo meŋ ye a loŋ ko n ɲanta beŋ na Buffer Zone, ɲoboriŋ baa be ke la jee, Aji Suwane, wo le mu referee ti. Anduŋ ŋa president invite jee le, ŋa UDP la secretary general aniŋ party leader, president faŋo faamaa, Alhaji Ousainou, ŋa a fanaŋ invite wo dulaa to. Combat baa le ɲanta ke la. Wo combat ɲiŋ, Ibrahima Siise, wo le mu ntolu Jaarankoolu la ɲoboriŋ naa ti, wo le mu n na mbiroo ti. I niŋ Ɲaaninkoolu be ɲoboriŋo soto la le, Ɲaaninkoolu la Siyaka Jaata be maabee la jee le, a fanaŋ mu mbiroo le ti, anduŋ a ye ɲoboriŋo noo baake. Alikaali Konte fanaŋ, Badibunkoolu la mbiroo, wo fanaŋ be maabee la jee le. N doomaa, Kiyankoolu la solo, meŋ keta n doomaa Faabu ti, a fanaŋ be maabee la jee, a fanaŋ a ye ɲoboriŋo noo, moo bee le Faabu la ɲoboriŋo noo. A tariyaata faŋ. Faabu fo moo doolu ka a miira fo foɲoo le mu. A tariyaata, finjaroo a maŋ bete wo la. Suntu Tuure fanaŋ be maabee la jee, meŋ ye a loŋ ko ate le mu Sandunkoolu la ɲoboriŋ naa baa ti. Sandu niŋ Wulli bee ti kambeŋ de Suntu Tuure la londi. Wo le be ke la i la mbiroo ti. Ŋa a loŋ ko Kommonkoolu, wolu fanaŋ Ibrahima, wolu fanaŋ na soloo bi jee. Ɲiŋ soloolu siyaata de. Ɲiŋ ɲoboriŋ dulaa to, so m bariŋ ne mu wo ti. Bari nte sonna Ibrahima Siise niŋ m bariŋ ye nuŋ. Ali be a fo la m maŋ feeyaa, bari m maŋ wulaŋ. Ibrahima Siise, aniŋ nte bariŋ te ɲoboriŋo ke la. N doomaa Lamin Jaw fanaŋ, nte sonna niŋ wo fanaŋ ye ɲoboriŋo ke. So, wo nte faŋo le be wolu ali set la. Bari aniŋ mennu ɲanta ɲoboriŋo ke la, ŋa wolu le fo teŋ. Aniŋ Badibunkoolu la Bakari. Bakari Jalaŋ, Jalaŋ Bukar Demba. Bakari Siŋaate, a fanaŋ be bo la naŋ Saudi Arabia, Dubai le, a fanaŋ be ɲobori daalaa siti la le wo luŋ. Wo luŋ ɲanta ke la, ŋa tantaŋ kosilaalu, ŋa i bondi naŋ Senegal le, mennu ye a loŋ ko wolu le be lamboo kosi la. A diimaa baa faŋo de. Anduŋ a maŋ ke ko i be n na Mandinka ɲoboriŋ doŋo le ke la. N be Suruwaa ɲoboriŋ doŋo le ke la. Seereeroolu ka ɲoboriŋo doŋ ɲaameŋ, n be a doŋ na wo le ɲaama. Woto moo wo moo, i si a kata i naa maabee ɲiŋ combat to. Ɲiŋ combat, ntolu la Ibrahima faŋo le ye kumandiroo ke, a ko a be pareeriŋ ne. Anduŋ biriŋ a ye wo fo doroŋ, ntolu Jaarankoolu bee wulita. Ŋa safeeroo ke, kabiriŋ naŋ Kiyaŋ danta daameŋ, wo le mu Kayaf ti, hani Kayafoo ŋa kotokoto kumandiroo ke jee le. Puru mooroolu mennu bee be wo maafaŋo la, i bee si m maakoyi. Kabaa daaɲolu, n dunta a bee kono le. Saayiŋ n na jaaraŋ nasoolu ŋa a bee parendi le. Ŋa a miira niŋ momoo niŋ soloo karasita ɲoo la, Gambia, ali be wo fanaŋ safee la ali la taariki bukoo to. Yoo, puru just ka funny fun create domandiŋ doroŋ. Bari ali ŋa naa sadi dawo la tooɲaa la, ŋa naa wo fanaŋ kacaa. Puru ka naa ka caahaanoo bee daabondi jee, caahaan faa ye, ka naa kuma tooɲaa ne diŋo faa ali ye. Kumandaŋo meŋ be Lower River Region. Commissioner or governor meŋ be Lower River Region. Commissioner, governor, bayiri commissioner ntolu ŋa a loŋ wolu la, bari saayiŋ i ka i kumandi governor la, meŋ be Lower River Region, meŋ bota Kiang Jirof. I ye a loŋ ŋa i advice le, ko n diŋo le mu i ti, puru i si ke moo ti meŋ be kaŋo moyi la. Bari i maŋ faham. Nte ŋa a miira moo le mu i ti meŋ ye a loŋ ko i ye i faŋ buuɲaa, bari i maŋ i faŋ buuɲaa. Kaatu kumakaŋo meŋ futata m ma, niŋ a bota ite le daa kono, i maŋ a loŋ i ka meŋ fo. I taata Kabaa daa. I ko i ye ko Councillor Saidykhan, Famara Jerrow Saidykhan, a ye kuraŋolu mennu samba Kabaa daa, wo saatewolu to, wo saatewolu to, i ko semboo be ite bulu le, niŋ a diyaata i ye, i si wo solar kuraŋolu wutu wo saatewo kono. Niŋ i maŋ, ite lafita meŋ na, niŋ i maŋ wo ke, wo semboo be ite bulu le puru ka wo kuraŋolu wutu wo saatewo kono. I maŋ a barakoo soto. Hani meŋ te ite ti, wo maŋ a barakoo soto, a maŋ a semboo soto. I ye a loŋ waatoo doo be ali ka ali la positionoo abuse le. Anduŋ nte buka ɲiŋ ne understand. Gambia, ɲaatonkoo ka a la positionoo abuse. A ka ɲina ɲiŋ na ko ɲiŋ mu karafa feŋ ne ti. Ite nana maŋ ke kumandaŋo ti, kumandaŋ jamaa le naata Mansakonko de. Haa. I ye a loŋ m be kuma, m be history domandiŋ fo la i ye. Taamine woni Cukayel. Kalifa Bebe be nafita Cukayel Mansakonko puru harifini be. M be a fo la Mandinka kaŋo to, wo tuma ntolu mu dindiŋolu ti, i ka moolu samba Mansakonko le ka i kasayi. A keebaalu, Ala la hakkoo tu n ye. Ntolu la dindiŋyaa, wo tuma niŋ i ko i be i samba la Mansakonko, i ka kumboo le. Wo tuma dokitaroolu la dindiŋ kuyaŋo fintita kutake. I ka i maariiɲoolu samba Mansakonko le, ntolu la wo tundoo la, puru ka i dundi sunnoo to. M maŋ a miira wo kaŋo le buuɲaa warata domandiŋ, puru ka i dundi sunnoo to. No m be kamfaariŋ ɲiŋ Mister Bah kamma baake. Ite ko i ka taa m baadiŋ fuloolu le yaa puru ka i threaten, ka i kijoo farandi. Anduŋ a maŋ mee alikaaloolu kumandi, i ko ka i dooyaa le, i faa fulaŋolu. N ko, ŋa kibaaroo ke i ye, n ko, alikaali naa be Kiang Jirof ko kalifa ma, fii hoɗum a noddaani on alkaali? Jaɓ ɗum. Aɗa anndi a feetaani. So kalifa amen a faalaa yawde, te a noddaani kalifa ma, alikaali Jirof, yaw ɗum. Aan governor Bah. Kento mi haalanii ma huunde. Jarra e Kiang, waɗu hakkil ma ka Cukayel. Parce que a anndaa Jarra, a anndaa Kiang, sakaatuma anndu Jarra. Yaara e hakkil ma de, suka am. Min mi alaa mi gañaani ma. Waaye waɗu seeɗa. A fo ti judge de. Baadiŋolu, ali hakketo de. N maŋ fula kaŋo moyi baake, bari n batu n niŋ n diŋo ye diyaamu. Wo naa ka governor foloo LRR. Doo ye a jibi naŋ a kaŋ. LRR di Tamai governor, governor Jide. Doo ye a jibi naŋ a kaŋ. Kabiriŋ ite maŋ wuluu, LRR, wolu ye governorlu soto. Ali n na ɲiŋ audio futandi governor ma, LRR. Kabiriŋ i maŋ wuluu, ite governor, LRR be governor soto la. I taata kabaa da, ka bula wo keebaalu la, ka a fo i ye ko haa, itolu ka n faa mara, kansuloo n faa mara support muŋ dalili le kamma. Fo wolu maŋ ɲiŋ loŋ ko, ite governor ye semboo soto le, n faa mara ye solar kuraŋolu mennu, solar lampoolu mennu samba wo saatewolu to. Ite si wo solar lampoolu wutu le niŋ a diyaata i ye. N ko i maŋ a barakoo soto. I maŋ a barakoo soto, i nana taa barakoo soto la fo i faa daki. Anduŋ i ka meŋ fo i ye tooɲaa nte faŋ. Tooɲaa nte. Anduŋ ŋa ɲiŋ ne fo i ye ko a ka meŋ fo ali ye faniyaa lem. Tooɲaa nte, aniŋ tooɲaa faŋo maŋ sutiyaa ɲoo la faŋ, a maŋ a barakoo soto. Ite maŋ feŋ meŋ samba dulaa to, moo ye a samba jee. Saatee moolu la suuloo lemu, wo tundoo moolu la suuloo lemu. I ka ninsi jamaa le suuɲaa wo maafaŋo la, i ka suuɲaari jamaa le ke wo booda saatewolu to. Je, bankoo diŋo, a wo maŋ a je ko ate mu Mandinkoo le ti. A ko ɲiŋ mu Gambiya diŋolu le ti. N niŋ ɲinnu bee banku diŋ kiliŋ. I la ɲantoo le mu puru i ye kuraŋo soto. N batu bayiri mansakundaa maŋ kuraŋo futandi i ma foloo. Foloo, n batu ŋa solar paneloo samba, ŋa solarlu samba, ŋa kuraŋolu ke jee. I si a je, i si i je noo, suŋolu si sila noo. Ite moo fuuriŋo, ite moo sondome tiɲaariŋo, ite banku diŋ jawoo, ite ye a je ko haa, wolu mu fuloolu le ti, muŋ ne ye a tinna wolu te bula la ite nooma? I barakantaŋ kumuŋ ko saafuna jiyo. Muŋ ne ye a tinna ite faŋo maŋ kuraŋo samba i ma? Ite kumandaŋ barakantaŋ kumuŋ, muŋ ne ye a tinna ite faŋo maŋ kuraŋo samba i ma? Bari ite baraka butu kese diŋ maŋ kuraŋo sii noo wolu ma. Moo doo ye kuraŋo samba wolu ma, i ka naa i ka a fo i ko, haa, niŋ nte faŋo lafita, n si ɲiŋ kuraŋo bondi noo, n si ɲiŋ lampoolu bondi ali la jaŋ. I ye wo barakoo soto minto, i ye wo semboo soto minto? I ye a loŋ Gambia, ali ŋa n hakkiloo tu. Ali ŋa n hakkiloo tu baake. Haa. N na Ɲaamina tundoo la, n na candidate Malick Sow. I ye a loŋ Ɲaaminankoolu, ali ye n kijoo le bondi, wo le ye a tinna n buka ali la kumoo fo baake. Kabiriŋ GDC la candidateoo loota Ɲaamina, ŋa kumoo bee le fo ali ye. Ɲaamina. Ali n na ɲiŋ audio samba Ɲaamina de. Bayiriŋ daalaa wo daalaa be n bala, atolu Ɲaaminankoolu fanaŋ na fatara kiliŋ be jee le. Ali ye n malundi le. I ye gireedaalu samba naŋ Coya niŋ Dankunku siloo kaŋ. I ko ali ye ko n kana ali la ɲiŋ siloo le dookuu. Non, Ɲaaminankoolu, n maŋ tara ali je le kaŋ, i ye a loŋ mama le mu ali ti, n maŋ tara ali je le kaŋ de. Bari komi kumoo ɲiŋ ne ka fo niŋ fee niŋ ŋa miira a la. I ko ali ye ko ali kartoo fayi Birom ye. Birom Sow. Ali kartoo fayi Birom ye. Niŋ ali ye kartoo fayi Birom ye doroŋ, m be ali la jee siloo dookuu la le. Ala de Gambiyankoolu la meŋ ka nte dimi. I ka ali nene ye muru naŋ, ye ali nene ye muru naŋ, ye ali nene. Moo maŋ ɲaŋ na ali nene la siiɲaa fula. Wallahi, ali n na ɲiŋ audio samba Ɲaamina. N ka diyaamu mama kundankoolu le. Ɲaaminankoolu, n niŋ ali bee le denta Ɲaamina la. Niŋ i ye a je n be diyaamu la kabiriŋ Mamud Fana ɲolu, Jokkulu ɲolu, wo dulaalu to ka taa fo i ye duŋ, i ye tambi a niŋ Coya la, i ye duŋ Piɲaayi, ka taa Mina, Sambaŋ, i ye taa Malikundaa ɲolu, i ye taa, a too duŋ, Mbay, a too duŋ, Tuuba Murid ɲolu, i ye taa Dankunku ɲolu, i ye taa Jisadi, i ye Naki. Fo i ye futa Maymuna ma bulumaanoo to. N niŋ ali bee le denta a la. N ko ali ye ko, ali kartoo fayi GDC la candidateoo ye. Moo le mu a ti ŋa a loŋ ne, ŋa a loŋ ko ate le Ɲaamina kanu nte ti. Ali maŋ n na kumoo moyi. Ali taata ali ye a dii Birom Sow la. Biram Sowe, hani a la gaɲe party, i maŋ soŋ na a ke la ɲaameŋ na, because i ka meŋ muyira wo le mu ɲiŋ ti ko, atolu maŋ karitewo fayi, i ye ali saŋ ne. Muna, grader le, ŋa a miira i be jee le hani saayiŋ de. Dankunku niŋ Coya siloo kaŋ, ŋa a miira wo grader be looriŋ jee le. Maybe i ka betaŋolu le batu aniŋ beroolu. I be wo siloo dookuu la. Niŋ moolu diyaamuta le, ali kari moolu moyi, Gambiyankoolu. I ye a loŋ, atolu ye a loŋ ne ntolu te Gambiya koŋ noo la. Ntolu ka naafuloo meŋ bondi Tubaabuduŋ ka a kii Gambiya, mansakundaa maŋ wo budget soto. Ntolu le ka mansakundaa maakoyi, bantala bankoo niŋ Gambiya kodi faliŋo ɲaa sooneyaa, ntolu le mu, ntolu. Niŋ i maŋ a fo ali ye, m be a fo la ali ye. Foreign exchange. Ntolu le mu prime movers olu ti. Foreign exchange. N ka kodoo meŋ dammaa dammaa kii Gambiya, saŋ wo saŋ, a ka tara billionsolu le kono, puru baluwo si sooneyaa noo Gambiya ɲaameŋ. Ala maŋ tanka la faŋ Tubaabudunkoolu ye i buloo muta. Ali ko moolu mennu ka a fo, Tubaabuduŋ, haa, n ɲanta m buloo muta la, nte daa te wo kafoo to de, nte te m buloo muta la, nte Baamaa Keebaa te. Nte te m buloo muta la, nte be kari kodoo kii la m baa ye. Anduŋ m be moo bee yaamari la i kari kodoo kii i baa ye. Nte wo kafoo kono fereŋ, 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 fereŋ. Haa, nte niŋ moo te kambeŋ na wo la. Ali ŋa m buloo muta, i si a je niŋ Gambiyanoolu bataata, i si baroo bondi. Hani nte be m baamaa maakoyi la. Haa, i ye a loŋ nte buka nuŋ moo ma, nte maŋ fake. M maŋ nuŋ moo ma de. Tooɲaa le mu, n lafita Gambiyanoolu ye i ɲaa yele. Ŋa ɲoo deemaa. Niŋ baroo maŋ yelema ŋa a bondi, m be wo to le baake. Haa, niŋ a maŋ yelema ŋa a bondi jee. A la ɲiŋ sanji luuloo, a la ɲiŋ sanji saboo meŋ tuta jee, a tuta ate le bulu. A faŋo ye a faŋ maakoyi. N ko, APRC be regroup kaŋ ne, Fabakary Tombong Jatta faction. Ŋa intelligence soto ko, i ko, itolu ye a loŋ ne ko, itolu sobita le ko Barrow te loo la next election. I ko, itolu sobita le ko Barrow te loo la next election. Anduŋ i be sobiriŋ ɲiŋ fanaŋ na ko, i niŋ Barrow la coalitiono te labaŋ na. Bari n ka meŋ ko la ali lamoyi de. Kadimu Rasul. Koni Serigne Bamba. Tuba Moro. Kanna ko di Mori Keba. Naamu, n fele. Wo be n ka meŋ fo ali ye doroŋ, APRC Fabakary Tombong Jatta faction. I ka taa meeting la Team Strategies. I ka a fo dulaa meŋ ye Team Strategies. Sandbanks maafaŋo la, Sand Beach maafaŋo la, Palmarima wo dulaa to. I maŋ a je i ka TRRC ke daameŋ. Niŋ i ye a je m be ɲiŋ dulaa fo la saayiŋ, n lafita kibaaroo meŋ be la ŋa a bee soto le. N te doolu fo la audio to saayiŋ saayiŋ. I ko, i la meeting dulaalu to, i ko, i la top official, atolu ye moo wo moo loŋ Fabakary faction, a bee le ka taa wo dulaa. Top. Moo wo moo be top. I ko, i maŋ laa ɲiŋ na ko Adama Barrow be tenteŋ na le beyond 2026. Anduŋ i sobita ɲiŋ fanaŋ na ko i niŋ Adama Barrow la marriage, i la political marriage, i la baadiŋyaa meŋ, i la coalitiono, i maŋ jiki ko a be tenteŋ noo la. Itolu be Adama feere kaŋ ne, Adama fanaŋ ye i la feeroo je le. I bee le ka taa jee de, i bee, n ko atolu hakiloo bulata moo wo moo la, biriŋ minister meŋ be cabinet kono, fo ambassador meŋ be kafoo kono, i bee le ka maabee jee. Kabiriŋ Laye Conteh ɲolu, i bee le ka maabee jee. Including Bakary Badjie. I bee le ka maabee jee. Maybe Bakary be tara la busy riŋ ne. Bari itolu faŋolu ka a fo le ko, niŋ a taata the worst comes to the worst, i be Bakary Badjie ke la i la presidential candidate ti le, niŋ a tambita ɲiŋ mayoral election. Ali be a fo la le ko, m maŋ a loŋ Bamba Mass. N ko ali ko ɲaamaatoo le mu. Ɲiŋ ɲaamaatoo, waatoo doo baa ka ɲaamaa fanaŋ ke le. Tooɲaa le mu. Ibu Faye, Bakary Badjie, Musa Jeng, i bee le be wo kafoo kono, i ka taa maabee wo dulaa to. Bakary Badjie, n nene maŋ a je jee de. N na agentsolu nene maŋ a je jee. Bari a too kafoo baa le ke wo meeting dulaa. Ko niŋ a ka, if the worst come to the worst, we have to have Bakary prepared. A fota tubaabu kaŋo to, m batu ŋa a sayi n kaŋ wo la. Niŋ kuwolu taata fo the worst come to the worst, fo ŋa Bakary Badjie prepare, as our flag bearer. Niŋ niŋ Barrow kuyaata. NEDI, i la board chairman, NEDI, i la board chairman, Mister Bah, a be wo kafoo kono le. Nte ŋa a fo ali ye ne nte la radar is too powerful. I ko kaatu kii, i sobita ɲiŋ na ko, NPP ye meŋ ke PPP la, i si wo ke noo itolu fanaŋ na le. Kaatu Noto Alliance be semboo soto kaŋ ɲaameŋ, itolu maŋ chairman siiraŋ jamaa soto. N ka kuma le fo ali ye, ali tuloo tu n na kumoo to baake de. I ko itolu maŋ chairman siiraŋ jamaa soto. I be jikiriŋ ko, niŋ Bakary Badji gaɲeeta, Ibu Faye gaɲeeta, i ye APRC mayor fula soto, KMC aniŋ Banjul. Ibu Faye maŋ ke NPP ti de. Ibu Faye nene maŋ tara NPP faŋ. N ka ali faŋolu ye a loŋ ne, ali ali faŋ ɲininkaa. Fo Barrow le ye a ke stadiumo la chairmano ti baŋ? Hani, jumaa le ye a ke a ti? Yaya Jammeh. Yaya Jammeh ye a ke a ti ɲaadii le? Because a be APRC la. A ye Yaya jamfaa le doroŋ. Bayiri self-centered moolu le mu i ti. I buka tara feŋ to, faruŋ feŋ. Political prostitutes le mu i ti. Ka tara boriŋ boriŋ na from one party to another. Party wo party naata, that serves their interest. Anduŋ, i niŋ moo doo le mu, n ko nte buka lafi ka a too fo, Keebaa Poroci Poroco, Panjai Girigara. N ko nte maŋ a loŋ muŋ ne ye a tinna President Adama Barrow i sonta Panjai Girigara faŋo ye duŋ NPP. Because Panjai Girigara wo saliteeta le, a noota le, a kosota le. Bari moo meŋ faŋo loota ko, ate ye dalasi miliyoŋolu dii Alhaji Ousainou la puru a ye a ke minister ti. A ye Alhaji Ousainou duku le. That is a crime. President Barrow, wo mu crime le ti. Bari a maŋ evidence naati. Alhaji Ousainou fele, a maŋ a ke minister ti, a maŋ taa Alhaji Ousainou la puru a ye a la kodoo joo dii a kuyaa. Moo bee ɲanta a loŋ na a ka kumoo meŋ fo a maŋ soto. A maŋ ke tooɲaa ti. Bari bayiri a faŋo daa le ye a fo, Panjai ye a yitandi Gambia bee la ko nte Panjai n korupta le. A ko wo le ye a bondi UDP. N taata Ousainou Darboe duku, puru a ye ministeriyaa palaasoo dii n na, a maŋ a dii n na, fo Ousainou le president. Muŋ na ne i maŋ wo miliyoŋo dii Barrow la? I ye a loŋ ko biriŋ loo naa kutata, ali ka ali konto ɲolu ko haa, moo le ɲanta 5 million dii la UDP la, puru ŋa n na biroolu bee dadaa. Hani n maŋ a fo ali ye jumaa le ye wo 5 million dii. I ye Banjul contractoo dii wolu la, Banjul rehabilitation contractoo. A ye a bee puntuŋ pantaŋ, a bee tiɲaa. A fele n na hotel contractoo sika, i ko OIC hotel o, i taata a dii wo Caamu moo fuuriŋo la. A ko ate ye dalasi miliyoŋ 200 le bondi jee. A ye wo dii sunkutoolu la, sunkutoo. Sunkutoo, can you imagine, sunkutoo de. A ye a dii sunkutoolu la. A ko ate lafita wo futuu la, i maŋ moo meŋ futuu foloo. Bankoo la naafuloo ka dalasi miliyoŋ 200 sika ka a dii moo la. Baadiŋolu, waatoo doo ka moo doolu junku tulu buŋ, wo le ka bula i kono. Ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, ali baadiŋ le mu Bamba Seri Mas Kadimu Rasul. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bro Kafuta Jallow. Yankuba, Bro Kafuta Jallow. Yo, Dore. I'm fine, man. Oh, you saw me?